neb yn ei nabod o. Mae 1600 o flynyddoedd yn amser hir i'r co. Ond daeth Magnus Maximus o Gymru yn y flwyddyn 303 a'n gadael yn genedl gofan a heddiw dylen ni. Gryni yma o hyd, gryni yma o hyd. Beth ydy Llywelyn yn meddwl i ti? Fel arwr mawr a wncl enwog. Pa deimlad sydd gen ti pan wyt ti'n meddwl am Llywelyn? Anhapus achos mae e wedi farw a roedd e tywysog olaf Cymru a tipyn hapus achos rydyn ni'n siarad yr un iaith a e. Beth wyt ti'n meddwl fydd yn wella safle Cilmeri? Carflyn o Llywelyn a bwrdd stori Llywelyn a beth digwyddodd a baner Llywelyn a Cymru.